Ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga. Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngeen bay jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di Maaga leer Mamadou Dione a gen ngoonin. Mosiimo lay tig jege, mose jeg oxu mosuna lay gari leye mosay jeg. Aca yaal ngoonin a rokan ngel ne de ngoor. Nuun we nuna fop, mosiimo lay tig no xooy kaaga jege, a ngaranga jeg lay kinum. Badara ngangaram muyiro te dara. A Mamadou na leya de, a lay Badara ye ngangaram waagiro ten dara. Xoyang yo téléphone leynge xaƴ ngangaram muyiro te dara. Xa'a ba tontuxin de. Badara ke leyonga ke wiino fañ leyangi ten téléphone, i moofam leyngo ten. Ke andoona yee ko soɓin ngangaram, o bugangaan watna xan o xij. O ngangaram nu naaga leya xa baxambaane xa ɗaq, ɓaat ɗeetax nu ken leyayo, ɗeetax nu yo ken leya paax. Meeke i ndefna yo, o ñaaƴanga tuluuñ o njamooñ onqe meeke reeɗu bo kam timis ne. Waay geenu o mbiñ o leŋ. Um gar soɓin te xaɓata. Assane, geenu o mbiñ o leŋ waay. Um gar soɓin te xaɓata, um suuƴunin to ŋatkate bo xon we ngato. Barke Baes Dione, o njamoñ ŋet ke ngangaram bo xon we ngato ref ke ran mbaan foge. Mi layna nuun, a watanga i ngenwanga meeke mbaan layaamo ye xalay o, mi fañum ku layna i ngenwango layaamo ye xalay o, um layit nong ke lay'uuma. O njamoñ ŋat ke ngangaram layongo ngangaram, ndaa ke xottoona ngangaram bo ngooniin bo mbeeloxul, o njamoñ ŋat ke me. Xaƴ ta layo rek, xaƴ ta layo xoye. A jeganga um ref o ɓox. Ba tontu xa tontu xaƴi ta continuer moofit moofit. Xu cuqna to leerum lay nge lay ma xool. Ke rawna ngangaram ka may de to xana rafid. Ke maye fop xana ɓaalel. Mi kay retim fen. O ngangaram oxu rawna xano rafid, lam kam soxa saama ka mbiyelo neeke bo a saam xarɓaxay fo a saaman xak ta leye diw fa diw fa diw fa goor Badara xoytata ba xoya paam Cungi rek. Xoytataran. Reti moof rek. Um leye a saama ke na wattu, ta leyaama ye ko soɓ, um leya dene barke ba es a saam saam kaan meeke picta saama ka. Kaaga ref ndigil yaal barira leya de ngoor ke. Ta leyaamo ye lam xar, um leya dene cungaama mene no ndakwiid a soɓatim o leŋ, um gar bo sutwa ɓiifa la soɓ ma goor ɗik o koor o ɓaal xoox la ka ranig dur, um gar bo wa luxiidan te guk no xa suptum ngeelema waxin. Aca leya nuun e ga'a mene jegu yaala ndondol. Aha. Um leyne cungaam mene. Yaala ndondol tem ga'a ta traverser. Bo roga deɓ na première ngam xana jaɓatu jir jegu doole. No batan na jakaarlo fo muden. Felanga roog. A roki ndoki ngogor. Ka ta wax ƴinam fudnin ta loola ta refa xongoor. Sipaman ngoor ka koy. Mi de kem leya a felanga no xu refna o dama kem leya bo i ngemino mbaan leyaame ke lay oona jege. Ke o leya ka xool xeej aca. Malick Suur i mboftanga yo maaga. Fata Jabul na ɓaakag digante ɓaakag fa xaxaal. Ay waay ya ba. Koor oxa ka lay fop ka jegna de faaxe. Njapul ne Malick mbaxtaan yo, nu mbaxtaananga yo njapul na dal ke kam o xaxaal. Ya ba jeg waay. Deje rew we daduk we na ndabdinooraayo ba tey kam o xaaxaal. Fata leer de o xaaxaal we nan gilwaayo. Ba tey kam o xaaxaal rew daduk. Wana ndabdinooraayo to mu ga'oona den ta yoono refe nqas refe kiran o tew o leŋ oxa ka saq aak aak la lay cafa ñam ñamaka la a ñaaƴanga o ga' no fulaxolan pay na laf ne ko ga aak la. Aca kaga xoola de kaga tektalo kaga refa lay xoy a tektalo xoy a gara de ngoor ke barki Rasulullah sereer de an na. Galgi rek ngoor ke mi moom falaye ka fele tom reta dak wiid katim ay ta xool qac. Ale jaf le ngaro ka yaam saltiki ke maya may. Malick o tew o leŋ oxa o ɗeetangaan a ngida leŋ ala ka yaaco jeg defo ɗeeta ten marke xool xacom cooxkang a jeganga o feet xoyaam téléphone. Barke fafes ka jeg na a xool qaco nda o xaxal dara waagir amu jaxɗat ma ndam genux kata no xoyil ne o xaxal yasam xuluf payndan. Malick o tew o leŋ oxa ka loola o yeng kili waxtaani fo koroxa ten. O koroxa ten o koro ɓaalo mais jege problème mais ka yaxat fo ka jaxɗatuna ka loola kili rek Malick. Ah Malick a sama ka lama sax a lenga la saqna po oy ka de xop ka xiris de mi kaga jaxɗataxam de ale xirsina o kooro ɓaalo ten garu a tekan na saxaale bata may tem fo fooy. O kooro xa ka coqa ñama rek um leyne hey kooro xe ta leyaame wo sika o de o leŋ waagee ngo xoox. Waaye xaƴi ta continuer a. Nuune nuun we ndefno saltigi ken njalango i ngari yeto wala i mudo oxu waaguna gari ay fati panga ke eke mi yoxe Papa Djibano de barke alxuranu karim no ndeɓanonga nalgili o xoyele o xoyele waage ref naqa mbuudid o xoyele so xoyele bugo gef kene waag ke ref naq we mbaage ndefo kam o xoyele i mbaro mbexey naq we sutwa o xoyele so ndefo meke ɗana yokuyo. Assane oxe bugna yet kam o xoyole. Eke de Mamadou Dione de monin foxoy o ndeɓanong dong. Mamadou Dione monin de ngoor ke. Waaw. Cissé doomi Adama koy o leŋ lay kiramo ten. Kam bugo dakubinong ke layoona saaxes ke o yele xuxe. O tew o yel fuxe saaxes o maak oxu ta xettina a leynge ya boya fa baab a leynge baba. A yoon fo o tew o lakas. Kam soɓa den ta ndur o seem roxa. Nga saltiki ta dika ngara ngeen o kiino kiina fi nek xa ɓayum te tam leen saltiki a ngodraayo. Jona arrière a geestu a fongora xolata ɗik xa ɓaak axa. I mboftanga ci'am rek. Xa waaye kan bugo yaqo xoyele waaye a. Maaf yo koy nuun saltigi ke maaf yo koy. Maaf yo ndik. Dada ban yaqo xoyele waaye nuun itam. Dada nuun way Ɓek xa ɓaak axa dam ɓayol ñamakola am leyne ya boy te ime keke jeg ke. Um gar lagar o buge suga rew ɗik wa o tew o leŋ oxa ndoki jelem a saqu o leŋ oxa a dakid la ta ɗuɗ telam. Um duku dakid la ren a kida ɗomo riig tika fo sey kamat xoox ke de. Kaame bugo laya nuun e. Ngangaram o waxambaane ɓaalole, o waxambaane ɓaalole ku yaq mene Ngangaram o te yaqun. A jega ngan dagit la mandarga na way. O ɗeetangang rek a kida kaalup waaye may lang ɗeetlu xëy na o feet rek nu lay o diwo xëy. Badara saytaane waage gen na cafof so xup kirang doole. Nda kam xoyong téléphone leynge Badara me ame o wonanga daani barke bay so wonwanga daani jam rek o jeg ka. Jare a mbak wayo kene paaxoy. Jare mbak même sutwa xoyele gara tim kam xaada col. Waaw ndigil. I mbaftangayo maaga. Fata gar rek. Mboxotan ke xottonga mboxotan bo ɓaak kak fata laamtong wena ndafdinorayo xala taxe saqna yo xa saam xarɓaxay fa naxaq ake. Aca fata leer de roka saaxes fata leer. Malick rew ɗik wena inorayo mboxotan o tewo xa o ɗeetangan ka laaco sooxa cafa nuun ola. Saman ne o tewo xa ka wida Malick um soɓin ma dik a cafa ka a cafa ɗomo riig. Malick nono Malick nono. Waaw kene koor a fi'a ba guprel xoy de ba guprel xoy de fata leer. Malick nalgimi rek ba yaq o xoyole i mbaxtaano kam barke fa fe solongo leke ka jeg. Malick moo fi waay. Malick kam bugo nalgima a paax um coxong ma narginan te woxe ta xoolong xaj. Malick nan gili waay. Mi inora ngoonin widan ngay fa sinig tak wiid wolu ndokes. Kala ye xoox ɗik ka leŋ na ka diba kata de nda o feet o jano la rumu way de dib kema. Malick ka mbidango bo mo xoya Badara leyne waxtaan fa Malick ta leyaame reta me mbina waxtaan fo oxa soɓ mama um leyne barke ba es o feet um dakwaamam dik o tewo xa a felanga roog o tewo xe xana faƴ no xa cafa ɗom bo xon to wod ke. Ndigil waay jaajëf waay. Waaw. Malick o ɗeetanga tewo xa roga nu an na feet ta gar mbindof. Malick wajanama paƴ ɓiɓook o gasin carna la i moyo tewo xe a soɓanga ye kono xoytin wa wagano mi fa layes fele de kam leya ndigil rek. Malick waɗi a paƴ ɓiɓook o gasin carna la. Aca rek ndam yo te rek. I mbaftangayo maaga Paari a tuda rek ana sutorayo côté o Ndiokh a tuda ka a tuda dak a ngara bo njalo école arabe na maan ngojil na. Ay waay fata leer de. Ale mbaftina yo maaga a tuda dak ka ngara bo njalo arabe na man ngojil na a lengala la sip no lumo la ka yaxik. Sasip te yaxik um rum so lumo la. Nalgino yo rek goye, nalgino yo rek ngoor ke o feet nges sax da defa fo in way meen. Sutanga maaga bo fadida ngojil o moxolaare la koy taxe ta jaak o ga ɗeetangaan ka yelef. I mbaftanga yo maaga o garanga bo jofa pin ka jaac esin mbaarin man ngojil na rem duk saax le de xelanga roog. Um gar soɓ ma o kooro ɓaal o yaal mbin oxa saqna a lay ka janga a Pël Fuuta. Um leyno Pël Fuuta refe ngoonin fa Baari. Ta layaame we xarum leyne barke ba es a Pël Fuuta refe ndeer ngoonin fa Baari to xane i yoqkeero ngojil ne. Ta layaame o yaal gon le motone o tem cungaame kem leyne o yaal gon le barke ba es wirone dara. Kaga ref ndigil. Kekem leya nuun a fadanga ñetti fan nderes fa roog fade ñetti fan. Lam Baari kan leyonga ngaram mais saax la moƴuna sum ke widna in jege. Baari Njoox a gar bo Baari Mbekut Baari Ndalaan a gar bo Ngoonin. I ndet nayo bo seeka wata de wo layma nuun bo wiin we a maaf nayo kaaf ke bo a mokatoox xa soɓ o ñak o waxambaane xonangama xano tooga xonati. Man saayino parce que ndiig ne xoox jeg xooxiro jeg tem laykata nuun. Nana kem leya nuun i mbaftanga yo maaga a Njobeem sida pin ka in ka ref no xan ngojil na. Kaga leeray. A Njobeem sida pin ka in ka ref no xa fulan ngojil na ta leye xano te o kiino o moxolaare le fo o ɓeem o ndogo yeeqonge. Ta leye bo o moxola o ndogo nge bata fi'a te kete ka dara a ret bo a dolong a jeg xa pud xaɗaq. Um leyne xa ta leyame um leyne kene ta leyame waagiro te dara ɗume wo saɗku. Mi moom mi ref oxa andoona yee mu tegma a caf to waagiim dakwiim. I mbaftanga yo maaga o roq tano roq ke xottonga a ndoq o jango bo ndoq ɓaalo le saqna ndoom roog le. Nangili yo rek kum leya o kiin ka xool o moxolaare ɓaalo le saqna ndoom roog ne na inoora o ndoq o mbadat a gara o ndoq a labe. Ta leye xaar tumo ta soɓ kaama xaar ta ref njool njiig na na lafaara ko ñamaako la. Ami ka ta saqna ka gar bo sutwa e janguna a ɓekin ma um gar soɓ tiya xup sap a yeda. Tiya koy ka jaaxɗatam ta inoor ma a leye o moxolaarel o moromes xan i mbaaga galin lam ka raw to a fañe rab dike to xana rab dik to koor oxa ta saɗaru o ndoq. O xeeke xaade kam laya nuun ne Dada Adama.